¿Sabe que no ve? ¿No sabe que no ve? Sí sabe. Entonces, ¿por qué le dice, vení, vení? Mira. Y porque una cosa es que no vea, otra cosa es que siga el tacto de la voz. Es una bestia. Ah. ¿Por qué haces ese ruido? ¿Qué pasa si estás comiendo y lo suben a YouTube? ¡Te mato! ¡Esa huecha! No, Flo, no te sabes.